бұл Назарбайдың жендеттеріне ешқандай тосқауыл қоя алмайтынбыз ғой. Ол сразу сұрамайды қазір. Сендер мына митингке келіп тұрсыңдар. Ең бізден талапымызды қойып келіп тұрмыз. Біз заң аясында біз керек емеспіз. 32-ші бапқа сүйене отырып, біз жанайы қайымыз. Біз әрбірлі вакцинаға қарсымыз. Олар бізге сөз ұғып тұрған жоқ, олар бізге сөз бізге. Бандиттік методты қолданып жатты, бітті қолаяқты қайырып, тиеп, бұлар жұмыс соғы. Бәрінің жауап беретін уақыттар келеді. Асқа жол жоқ. Қазағым оянады, көкірек оялар. Бәрі оянбаса да әйтеуір 1%, 2% оянар. Ең басты үміт өшпесін. Алға Қазақстан, алға ДВК, біз жеңеміз. Алға давай. Алға, күші.